สวัสดีค่ะ Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le awˬ hkuiˉ peuˬ. สวัสดีค่ะ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ nyi ve. Internet caˆ teˇ caˆ k'awꞈ yuˬ pa nyi ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ mehˍ le, chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ. Internet caˆ k'awꞈ yuˬ pa ve le teˇ pawˆ. Hello, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. True keu-a ve le, teˇ ha pa ve ngaˇ ha hkawꞈ chi keu-a ve maˇ hpehꞈ law le, internet kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Teˇ haˉ teˇ haˉ hk'e teˇ hpehꞈ laˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ 3 BB teˇ caˆ k'awꞈ yuˬ tcuhˉ-a nyi ve. Internet pa haˉ cawˬ ve law mehˍ le, program pa haˉ cawˬ ve maˇ heˆ law. Pa haˉ cawˬ ve internet law mehˍ le, program maˇ heˆ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ chaˬ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh, chaˬ g'a leh gu ve naˉ, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ. Internet awˬ suhˉ teˇ caˆ k'awꞈ tcuhˉ-a ve mehˍ le. A lo, 3 BB maˇ heˆ-oˬ, maˇ hpehꞈ law. A lo, True teˇ maˬ g'a yuˬ baˬ-e hehˉ le, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ ha pa ve hkawꞈ ha ngaˇ chi piˇ-a ve k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ ve le, สัญญาณ hk'a dehꞈ maˇ hpehˇ laˇ ve. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Hoˬ, kaˇ daꞈ-oˬ leh mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ teˇ k'o laˇ mawˬ teˇ pawˆ lehˬ. Kaˇ daꞈ-oˬ laˇ le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ, hk'aˬ hk'e-oˬ le naˍ. Suˆ kaꞈ suˆ ce ve law mehˍ le, yawˇ internet maˇ hehˇ leh le, a suhˉ teˇ g'aˇ kaꞈ suˆ ce suˆ ce, laiˉ maˇ g'a k'oˆ ve chaw internet maˇ hehˇ leh law. Hk'e kaꞈ teˇ yehˬ yehˬ ve kaꞈ le internet chi True teˇ caˆ maˇ yehˇ-a ve k'oˆ ma, 3 BB ceh yehˇ-a ve. Hk'e k'o True chaw chaw awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ bawehˇ awˬ ceh yehˇ-a ve k'oˆ ma, hk'e kaꞈ maˇ daꞈ laˇ ve le. A lo, saˍ caˬ hkaˇ bawꞈ k'oˆ piˇ ve, k'awꞈ la k'o True haˆ yuˬ baˬ-e loˬ k'oˆ piˇ ve le. Internet aˉ hk'aw yehˬ hk'aw keu-a ve, hpehꞈ law k'oˆ piˇ ve, hpu piˇ leh awˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a yehˇ k'o, le hpu piˇ-a ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ naˉ. Ngaˬ hui kaꞈ yehˇ gaˇ leh hpu hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le, teˇ ha pa le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le piˇ htaˇ k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a biˇ piˇ-a ve le. Piˇ ve kaꞈ hk'a biˇ piˇ-a ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ internet hpehˇ laˇ k'o chi maˇ heˆ hpehˇ laˇ hk'a dehꞈ yehˇ maˇ g'a ve le. Hpehꞈ hpehꞈ saˍ caˬ hkaˇ bawꞈ k'awꞈ la k'o yuˬ baˬ-e tcuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ, hpehꞈ daꞈ-oˬ laˇ YouTube paˇ-oˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ le, YouTube paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, a ciˉ hto laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ. A lo, ngaˬ kaꞈ nyi ma suhˍ kaꞈ hpehꞈ haꞈ jaˇ le, hk'aˬ hk'e te-a kaꞈ maˇ heˆ teˇ k'o, hk'aˬ hk'e te-a kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ k'o le, nyi ma suhˍ kaꞈ hpehꞈ haꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ pawˆ hpehꞈ-oˬ law k'o, awˬ bon te leh le loꞈ la leh g'a kaˇ-oˬ ve law k'o naˉ, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Messenger hpawˇ a ciˉ awˬ taˇ k'awꞈ te laˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Messenger hpawˇ a ciˉ taˇ te laˇ heˆ mehˍ laˇ. ไลฟ์สด te chehˇ leh nawˬ hui te laˬ kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh le, aˬ teˇ hkui htaˇ e leh, ไลฟ์สด te peuˬ htaˇ e leh le, Messenger hpawˇ na tuˬ ve awˬ lawn cawˬ kaꞈ oˇ hk'e htaˇ e te laˬ laˇ le, maˇ heˆ kaꞈ tawˇ yaw keu-a laˇ le, awˬ bon te leh. Maˇ heˆ law k'o nawˬ hui Messenger hk'aw k'awꞈ te loꞈ-a laˇ k'o, le ngaˬ teˇ hkui teˇ paˉ k'e k'o nyi ma suhˍ suhˍ shaꞈ jaˇ le. Aˬ maˇ nawˇ e k'o maˇ heˆ kuiˬ kaꞈ k'oˆ k'ai la le. Maˇ heˆ kuiˬ kaꞈ k'oˆ k'ai la ve mehˍ le, leuˉ e k'o nyi ma suhˍ suhˍ shaꞈ jaˇ laˇ k'o naˉ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw paˇ paˇ-oˬ ve kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le Wow. K'awꞈ loꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ law. Chaw paˇ aˬ, te puiˉ jaˇ. Lucy teˇ g'aˇ le, aˬ meh teˇ hkui caˉ daꞈ le, awˬ viˉ ma Lucy le. Teˇ hkui รายการ tawˇ a shaˍ mehˍ le, aˬ meh teˇ hkui caˉ daꞈ le hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ. A lo, hk'e te kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Teˇ hkui a tcuhˉ law laˇ sheˍ. Cawˬ paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ a tcuhˉ maˇ sha hteꞈ a daꞈ heˆ law le. Hk'a dehꞈ liˇ ehˍ na sha lawꞈ lawꞈ g'a na k'ai tuˬ awˬ pon gu a shaˍ le teˇ paˉ le le. Liˇ ehˍ naˉ na sha lawꞈ lawꞈ. Teˇ hkui le law daꞈ a shaˍ mehˍ le, teˇ hk'e sheˍ le a lo, yaꞈ puiˉ a chi. Chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ laˇ. โอเคแล้วครับ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Le chi hk'e ve a, kaˇ gaˇ ve yoˬ ngaˬ kaꞈ. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve a le. Kaˇ gaˇ ve mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ kaˇ teˇ k'oˆ laˇ k'o e, dawˇ maˇ tawˆ le. Hk'aˬ paˇ awˬ gu a maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ a tcuhˉ chehˇ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ naˉ le awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A yiˇ te na piˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui kaꞈ a yiˇ te hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le TikTok paˇ awˬ kaꞈ teˇ hk'e ไลฟ์สด piˇ a shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ paˇ awˬ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด piˇ a haꞈ le. Laiˉ g'aˇ law na ve le. Taw taw paˇ awˬ k'oˆ laˇ, taw taw, taw taw k'oˆ chaw TikTok k'oˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui law daꞈ sheˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ hto laˇ le. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. A loˬ, ceˇ maiˍ viˉ k'oˆ mvuhˇ hpeuꞈ k'o le, kanˉ hpehˇ yaˇ, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ yaˇ k'oˆ ve po htoˇ tiꞈ daꞈ ve hk'e yoˬ le. Teˇ haˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ laˬ ve mvuhˇ yeˬ hk'e te leh chi maˇ heˆ laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ le le. A loˬ, mvuhˇ yeˬ chi g'a k'awꞈ laˬ k'o laˬ jaˇ hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ hkawˇ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ peu eˬ sheˍ le, ngaˬ TikTok paˇ teˇ hk'e ไลฟ์สด piˇ a haꞈ. Loꞈ la chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, TikTok paˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ piˇ a haꞈ le teˇ hpawˇ le le naˉ. OK, teˇ pawˆ lehˬ, hpehꞈ jaˇ-oˬ leh mehˍ yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma ce. Yoˬ k'oˆ mvuhˇ yeˬ g'aˇ laˬ k'oˆ laˬ hkawˇ jaˇ le. Kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ teu ve iˉ kaˆ haꞈ lonˉ yaꞈ e maˇ gaˬ ve. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ a laˇ chi teˇ tcuhˆ. OK, taˍ yoˬ le awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Nehˉ hui chaw yaˇ lehˬ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh jaˇ ve lehˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, a laˇ k'o le nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha k'ai ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi ga peuˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ haˆ pa, hkawꞈ haˆ pa, juˬ haˆ pa awˬ hk'aw lo kaꞈ 25 nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Le yaꞈ nyi lehˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ le 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh naˉ le hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ cawˬ paˇ oˇ paˇ loˍ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ le shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le hk'e te leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, taw taw awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o uˇ hpawˇ awˬ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu te lawˬ naˉ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Le yaꞈ nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve naˉ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ chehˇ ve law mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% taˍ leh 80% awˬ hk'aw lo law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw le 60% taˍ leh 70% awˬ hk'aw lo le hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo 30% taˍ leh 40% law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw กรุงเทพ hpawˇ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ nyi ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ 28 nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le 60% ceˇ le. Yaꞈ nyi le แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Hk'e te leh awˬ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ awˬ lawn peuˬ teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le laiˉ g'aˇ le sa taˇ g'aw ve awˬ hk'aw lo hk'a peuˬ maˇ g'aw ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ aˉ meh haˉ htaˇ le ตา hpaw ลงทะเบียน ve k'oˆ ve dawˇ law le, aˬ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, โครงการ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ toˇ e ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve le. โครงการ chaw aˉ meh haˉ taˍ hpaw k'oˆ ve chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ guiˇ toˇ e taˍ, guiˇ toˇ e paˍ awˬ moˍ maˇ heˆ heˆ mehˍ le, aˉ meh haˉ htaˇ ลงทะเบียน ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ meh haˉ htaˇ ลงทะเบียน ve teˇ moˍ chaw le, ngaˬ hui โรงแรม hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ le, โรงแรม awˬ hk'aw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve le, maˇ heˆ kaꞈ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ guiˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ le โครงการ เที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw lo paw taˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le, aˉ meh haˉ htaˇ g'a ลงทะเบียน ve le, aˉ meh haˉ htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน ve yoˬ le. Chaw mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve hpawnˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui tawˇ pa te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ tcuhˉ awˬ hawˉ ve saiˍ teˇ hpaˍ hpaw ve law k'o, โครงการ chaw awˬ hk'aw lo nawˬ hui mawˇ hawˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ nawˬ hui kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpaw leh ลงทะเบียน chehˇ awˬ ve yoˬ le, ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ awˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ guiˇ toˇ e paˍ awˬ moˍ ehˍ le, chi teˇ moˍ ehˍ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, chi teˇ moˍ maˇ hpaw heˆ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ aˉ meh haˉ htaˇ ca ลงทะเบียน nyi ve ceˇ, ลงทะเบียน aˉ g'a k'oˆ leh le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le. Hk'e k'o chaw le, ngaˬ hui mawˇ hawˉ caˇ paˍ teˇ moˍ ceh tiˉ ลงทะเบียน g'a heˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui guiˇ toˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ taˍ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. โครงการ เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve naˉ โครงการ chi awˬ hk'aw lo sawˉ le sawˉ teˇ ha pa suhˍ ha pa July ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ g'aw ve law k'o, uˉ k'oˍ paˉ awˬ ceh g'aw aˉ k'o hk'a leh maˇ g'aw hawˆ ve law k'o le, tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ le maˇ g'aꞈ mi la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o liꞈ sa taˇ hpehˇ tawˆ paˍ online hpawˇ ve chaw le, yawˇ liꞈ sa taˇ haˆ haˆ hpehˇ tawˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, vaiˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o liꞈ bvuhꞈ ve awˬ mehˆ lonˉ teˇ hpaˍ chi hoˆ hoˆ te k'o, chi suhˉ awˬ lawˉ bvuhꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui เที่ยวไทยคนละครึ่ง le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน hpehꞈ ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ le, taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ lehˬ le, 32 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ลงทะเบียน ve chaw taˍ hpaw ve lehˬ le, 32 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ law k'o, naˉ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh haˆ g'a ลงทะเบียน ve law mehˍ. Haˉ kuiˬ โรงแรม maˇ k'oˆ le guiˇ kuiˬ awˬ ti caˇ tuˬ dawˬ tuˬ saiˍ hpaw ve mawˇ hawˉ ve saiˍ hpaw ve le guiˇ kuiˬ awˬ ti hpaw ve chaw teˇ hpaˍ โครงการ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง chi ve awˬ hk'aw lo paw leh le nawˬ hui mawˇ hawˉ gaˇ ve hkehˉ chaw haꞈ yuˬ gaˇ ve law k'o, yaꞈ nyi taˍ leh 32 nyi hkawꞈ ha pa awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ผู้ประกอบการ k'oˆ ve naˉ le awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le mawˇ hawˉ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ naˉ le g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui paw leh yehˇ gaˇ ve law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ ceˇ le. Hk'e k'o aˬ ma aˬ ma ve chaw teˇ hpaˍ le saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ chi awˬ hk'aw lo paw loꞈ la leh le mawˇ hawˉ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, mawˇ le hawˇ ve yehˇ tuˬ caˇ tuˬ mawˇ hawˇ ve naˉ le, ของที่ระลึก k'oˆ ve le dawˇ nawˇ tuˬ ve mawˇ vuiˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ le, ร้านค้าโอท็อป maˇ k'oˆ guiˇ kuiˬ awˬ ti nyiˉ kuiˬ le, kanˉ ngaˬ kuiˬ le, loˉ tuˇ g'aꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve naˉ, โรงแรม le haˉ kuiˬ awˬ ti resort teˇ hpaˍ chaw ลงทะเบียน leh โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui hawˇ hpehꞈ ve ceˇ le, paw hpehꞈ ve naˉ, ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. Hk'e k'o website hk'aˬ ve hk'aw lo le k'oˆ k'o le, website www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le ผู้ประกอบการ teˇ moˍ ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ kaꞈ ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o le, www le เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com chi awˬ hk'aw lo ceˇ. Le hk'e k'o taˍ yehˇ tuˬ ve lehˬ, ha pa suhˉ awˬ nyi suhˍ ha pa taˍ leh 31 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ le nawˬ hui ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, le โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi htaꞈ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Leh โครงการ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ lawˬ le. 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ hk'e te leh baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le Thai ID application hpawˇ kaꞈ le nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ ceˇ. Le hk'e k'o, chi ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve lehˬ, ngaˇ sehˉ siꞈ cehˬ ceˇ mehˍ le, ngaˇ sehˉ g'a cehˬ naˉ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ le ngaˇ pawˆ cehˬ yehˇ g'a ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve ngaˇ pawˆ yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˇ pawˆ yehˇ g'a ve chaw le, guiˇ toˇ e ve naˉ nyiˇ pawˆ ceˇ, haˉ kuiˬ awˬ ti le, haˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ve aꞈ 18 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca guiˇ e law k'o, haˉ kuiˬ awˬ ti tawˇ pa haˉ law k'o le, teˇ haˉ ve aꞈ 18 baꞈ law k'o, teˇ kuiˬ tawˆ k'o, 1500 ceh tiˉ g'a tawˆ ve yoˬ. Le chi ve kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล dawˇ law taˍ ve lehˬ, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ tu la g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le hehˆ tehꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ le g'a yehˇ cawˇ g'a caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร ve mawˇ law k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Le chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการ chi teˇ maˬ te taˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw k'ai leh g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ tu la g'a tuˬ awˬ pon naˉ, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ tu leh k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ, daꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ. Le โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve teˇ โครงการ awˬ hk'aw lo loꞈ e taˍ ve yoˬ. Le โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง chi kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ guiˇ toˇ e gaˇ ve chaw law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, taˍ yehˇ ve lehˬ, le ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh 10 ha pa hk'a gaˬ law mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te aˉ heꞈ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, aˉ hpiꞈ ceˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, le maˇ muˍ suhˍ ceˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, teˇ pawˆ lehˬ hpeuˆ muiˉ suhˍ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ law ceˇ. Le teˇ kiˇ lu ve hiˉ baꞈ awˬ hawˉ yaꞈ e law ceˇ mehˍ le hpeuˆ muiˉ suhˍ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ a loˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ hawˇ maˇ g'a laˇ k'o, le yawˇ hui kaꞈ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ yuˬ tawˆ la leh te taˍ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o, awˬ puiˇ cawˬ ve le a shu yawˇ mawˇ yawˇ yuˬ tawˆ leh te a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ cawˬ k'o, ca tsuhˇ ca ngaˬ veu laˇ leh awˬ puiˇ te leh le, muiˬ vaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ nyu g'a leh hawˇ g'a laˇ k'o, hk'awꞈ shehˍ piˇ g'a tuˬ, awˬ mehꞈ kaꞈ tcuhˇ g'a caˉ yehˬ k'a g'a hu tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve naˉ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, sa maˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, suhˆ muiˬ hpfuhˇ e maˇ daꞈ le. Hk'e k'o, iˉ shiˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, la yaˇ suhˍ chi teˇ hkui nawˉ jaˇ mehˍ le, la yaˇ suhˍ kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le awˬ hk'aˇ tawˆ la ve awˬ hpeuˆ muiˉ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ law ceˇ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ naˉ le ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ mi leh neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ naˉ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le hk'aˬ hk'e g'a te piˍ pa cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te gu cawˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ tawˆ la law le. Peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi kaꞈ naˍ maˇ taˆ ve, nyiˇ nyi kaꞈ naˍ maˇ taˆ ve le. Yaꞈ nyi toˉ k'o maˇ taˆ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ le 26 nyi, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ leh awˬ naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ te liˇ ve aꞈ ngaˇ chi sa taˇ k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Taˆ la ve maˇ heˆ le, suhˉ k'awꞈ yaꞈ e k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, naˍ manˇ le maˇ peuˬ daꞈ heꞈ ve law k'o, taˇ keu a heꞈ le. Yaꞈ puiˉ le, aˬ mvuhˬ shawˉ pawˍ htaiˇ k'awꞈ keu awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ laꞈ paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai ve ceˇ. Naˍ manˇ te liˇ ve aꞈ ngaˇ chi sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ pawˍ naˍ mvuhˇ hteˇ laꞈ paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ manˇ ดีเซล toˉ k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ law le, awˬ piˍ hkaˉ kaꞈ awˬ lawn mehˍ le. Naˍ manˇ ดีเซล te yaꞈ law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le te liˇ ve aꞈ ngaˇ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˇ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ lehˬ le แก๊สโซฮอล์ E85 le 29 baꞈ 29 sa taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. แก๊สโซฮอล์ E20 le 30 baꞈ 94 sa taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. แก๊สโซฮอล์ 91 le 32 baꞈ 78 sa taˇ, แก๊สโซฮอล์ 95 33 baꞈ 15 sa taˇ, naˍ manˇ เบนซิน 41 baꞈ 44 sa taˇ leh ดีเซล B7 le 43 baꞈ 94 sa taˇ ceˇ. Hk'e te leh le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 95 le Super Power k'oˆ ve le daꞈ ve naˉ, naˍ manˇ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le 41 baꞈ 74 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ, shawˉ pawˍ le ngaˇ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ hk'a cawˇ-e suꞈ shaꞈ chehˇ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le Kaˍbuˍchaˍ chaw k'o-e yawˇ hui mvuhˇmiˬ paˆ k'oꞈ-e gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ paˆ miˬ tcuhˉ hoˆ ve ceˇ le. Oˇ paˆ ve chaw k'o-e chaw paˆ k'awꞈ la tuˬ k'awꞈ la gaˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ paˆ hpawˇ kaꞈ Kaˍbuˍchaˍ paˆ awˬ maˇ hpaw ve chi hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. Miˬ tcuhˉ paˆ awˬ kaꞈ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ taˇ k'ai heꞈ mehˍ le. Chi teˇ tcuhˉ le chehˇ a ve law k'o kaꞈ k'awꞈ la gaˬ htaˇ haˆ k'awꞈ la le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ maˇ hawˍ g'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e naˍ manˇ shawˍ naˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ chuˆ huˉ yeˬ g'a tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. Chi teˇ hkui รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร kaꞈ le yawˇ hui ครม. le รัฐมนตรี รัฐบาล จัดตั้ง g'a tuˬ awˬ pon peuˬ laˇ htaˇ ภูมิใจไทย lawˬ tawˆ e a ve le รัฐมนตรี สส teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ yuˬ teh ve htaꞈ pa taw naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo การเมือง hpawˇ kaꞈ hk'a caweh suꞈ shaꞈ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o miˬ tcuhˉ hpawˇ e miˬ tcuhˉ suꞈ shaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˆ awˬ lawn k'o kaꞈ le Kaˍbuˍchaˍ chaw yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'oꞈ e gaˇ ve chaw law k'o g'awˬ k'oꞈ e piˇ chehˇ ve ceˇ le miˬ tcuhˉ hpawˇ leh le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui le te caˇ te dawˬ ve awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Ngaˬ hui awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ chaw le awˬ te caˇ yehˬ awˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ le hpuiˇ shuˍ hpu hpuˉ ehˍ ve maˇ k'oˆ, hpuiˇ shuˍ hpu nyiˉ ehˍ ve maˇ heˆ kaꞈ hpuiˇ shuˍ hpu luˉ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawꞈ ve yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ shuˍ hpu hpuˉ ehˍ ve maˇ k'oˆ, hpuiˇ shuˍ hpu nyiˉ ehˍ ve, hpuiˇ shuˍ hpu luˉ hpuˉ ehˍ ve chu hu ve le chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ. Chi teˇ ceuˬ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh le nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o tcuh nyu e k'o bvuhꞈ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o nyu e leh bvuhꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o hpuiˇ shuˍ hpu yawˇ taˆ ve le hpuiˇ shuˍ hpu hpuˉ ehˍ ve maˇ k'oˆ, nyiˉ ehˍ ve maˇ k'oˆ le yawˇ taˆ ve teˇ hpaˍ law k'o taˇ yuˬ te caˇ ceˇ. Chi lehˬ เชื้อรา k'oˆ ve hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o เชื้อรา chi teˇ hpaˍ chaw le kawˆ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o awˬ shehˍ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma เชื้อรา chi le neˉ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ shehˍ htaꞈ le maˇ le a naˍ hpehꞈ tuˬ ca te piˇ ve ceˇ. เชื้อรา chi teˇ yanˇ le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ shuˍ hpu hpuˉ ehˍ ve maˇ k'oˆ, nyiˉ ehˍ ve le mvuhˇ chaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ huˉ le. Hk'e te leh te caˇ ve law k'o kaꞈ le, bvuhꞈ laˇ ve mawˬ k'o taˇ yuˬ te caˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, hpuiˇ shuˍ hpu bvuhꞈ ve chi aˉ ra hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ yuˬ leh te caˇ ve law k'o le, awˬ shehˍ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Maˇ le k'o k'o, a shu kaꞈ kawˆ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chaw yaˇ chaw hk'aˬ hk'e caˇ k'o, hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Caˇ puiˉ dawˬ puiˉ le, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te caˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te caˇ leh le, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi aˉ ra awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ le, cawˬ ve htaꞈ g'a caˇ caweh ve law k'o le, nehˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ htehꞈ piˇ ve hk'e le hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le, awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ awˬ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o le, bvuhꞈ e puiˉ ve le mawˇ teˇ hpaˍ, hpuiˇ shuˍ hpu maˇ k'oˆ, hpuiˇ shuˍ hpu nyiˇ ve kaꞈ bvuhꞈ e puiˉ ve le, saˍ leuˉ leh kaꞈ nawˆ hk'ehˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ le, bvuhꞈ leh yawˇ taˆ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi aˉ ra hpehꞈ leh caˇ ve law k'o, awˬ shehˍ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, sa taˇ teˇ law g'a k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ ma, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ nyi guiˇ tuˬ peh jaˇ k'oˆ ma, awˬ ha nyi ve maˇ k'oˆ le, aˬ ma nyi tuˬ ve laiˉ ceuˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ yaˇ kaꞈ le, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a g'a k'ai ve le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, zuhꞈ mehˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ ca maˇ g'a-o ve le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, โทรศัพท์ nyi peꞈ-oˬ ve le, โทรศัพท์ nyi peꞈ-oˬ jaˇ e ve htaꞈ pa taw le, zuhꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ca maˇ g'a leh le, zuhꞈ maˇ lawꞈ ve, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve, chi le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo le maˇ tawˇ g'a puiˉ e ve le, a naˍ hpehꞈ k'ai heˍ la ve ceˇ le, luˇ e puiˉ jaˇ e ve a naˍ hpehꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui hk'e le ve teˇ moˍ naˉ le, Facebook liꞈ guiˇ jaˇ ve, awˬ ha nyi jaˇ ve teˇ hpaˍ le, series nyi ve teˇ hpaˍ naˉ le, zuhꞈ yaˇ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ law mehˍ le. Nawˬ hui leh hk'a dehꞈ maˇ zuhꞈ ve law k'o, uˉ nawꞈ nehˆ chi le luˇ e puiˉ ve ceˇ. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ le, kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te ve ceˇ. Uˉ nawꞈ nehˆ maˇ daꞈ e ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, zuhꞈ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ le, g'aˇ jehˇ ve chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ a laˇ k'o le, a naˍ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le, chaw yaˇ geh awˬ kaꞈ a naˍ kaꞈ le, maˇ mawˬ jaw maˇ hpfuhˇ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, shaˍ tiꞈ taˍ leh le, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ naˉ le, a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve mehˍ le, sa taˇ chi teˇ law kaꞈ chaw le mehˇ coˇ hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o le, chaw hk'awˇ ceˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve a k'awꞈ piˍ a suh caˆ pfuhˇ a ve a ca tcuhˆ yuˬ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh uˇ mawˬ a ve chaw teˇ hpaˍ le g'a k'awꞈ hpoˆ ga leh, chaw hk'awˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'a heˍ ve ceˇ le. Chi hk'e te awˬ bon daꞈ ve maˇ g'a hpfuhˇ la mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, shi caˆ shi laꞈ piˍ teˇ hpaˍ naˉ le, te g'a ve law k'o le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o, shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ taˇ te toˬ le. Chi beuꞈ hpu shi haˍ ve htaꞈ pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ suhˍ daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ le, nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, te g'a ve law k'o, neˇ hui awˬ to le shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Hpu shi ca haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh le, k'awꞈ caˉ leh sa taˇ chi teˇ lawn k'awꞈ na sheˍ mehˍ. A loˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, pa haˉ hk'a caweh cawˬ chehˇ ve mehˍ le. K'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le hpu shi ca haꞈ leh awˬ yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ ve htaꞈ pa taw le, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ทุเรียน kaꞈ le awˬ hpfuhˇ Pawˇ la k'oˆ ma chi hk'aw hk'e le ทุเรียน kaꞈ chi ma ma kaꞈ aˉ g'a caˇ jaw le. 1 กิโล ve kaꞈ 75 baꞈ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le ทุเรียน le. Aˉ meh haˉ 79 baꞈ ve chaw pawˇ jaˇ-oˬ dawˇ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ liꞈ k'awꞈ mehˆ k'awꞈ bvuhꞈ nehˉ-a ve awˬ le, 75 baꞈ ceˇ ทุเรียน le a loˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tuˉ k'o cawˇ-a. Yaꞈ hk'aˇ ทุเรียน miˬ te-a ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, a loˬ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ทุเรียน awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ caꞈ poˍ สายการบิน Lion Air le, Lion Air teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh naˉ le สายการบิน ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve maˇ k'oˆ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve Air Asia teˇ hpaˍ poˬ tawˆ-e chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh caꞈ poˍ hk'aw kaꞈ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ laꞈ k'uˉ nehˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le k'oˆ gaˇ ve awˬ caꞈ poˍ hk'aw iˉ shiˍ teˇ hpaˍ hawˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le caꞈ poˍ hk'aw caꞈ poˍ tcuhˉ la ve chaw teˇ hpaˍ caꞈ piˇ tuˬ ve naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o laˇ yaˇ suhˍ ceˇ maˇ tcuh suhˍ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hpaˍ caꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ทุเรียน tuˉ k'o maˇ hpehꞈ taˍ le. Awˬ piˍ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e te ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le iˉ shiˍ miˬ te-a ve teˇ hpaˍ g'a ga daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ caˆ mehˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ maˇ caˆ heꞈ kaꞈ le a shu yawˇ mvuhˇmiˬ chaw awˉ lawˉ ga piˇ heꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu-a ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve hpu 10000 baꞈ ve hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le ceˇ. A loˬ chi teˇ hkui awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ heꞈ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ-a laˇ k'o le nawˬ hui-a ngaˬ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le a loˬ chi teˇ tcuhˉ mehˍ yaˇ maˆ suhˍ g'aˇ yuˬ loꞈ laˇ k'o yuˬ loꞈ laˇ jaˇ jaˇ k'oˆ ma le po htoˇ kaꞈ sawꞈ le htuˉ pui keu-a ve awˬ naˇ awˬ k'o le g'aˆ hk'e le g'aˆ hk'e le htuˉ pui kaꞈ sawꞈ awˬ hk'aw keu doˆ-a le awˬ hawˉ law k'o yaˇ maˆ suhˍ faˉ laˬ ve law ceˇ. Po htoˇ awˬ piˍ awˬ piˍ nyuˬ le g'aˆ hk'e chi nyuˬ jaˇ k'oˆ ma le g'aˆ hk'e chi nyuˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hawˉ meh yaˇ maˆ suhˍ faˉ laˬ law ceˇ, yaˇ maˆ suhˍ g'awˬ laˬ law ceˇ. Hk'e k'o sehˆ laˬ suhˍ law ceˇ. Chi maˇ maˇ-e kaꞈ maˇ heˆ le yaˇ maˆ suhˍ g'awˬ laˬ ve kaˇ hk'awꞈ nawˉ doˆ laˬ ve naˉ lo kaꞈ baꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ hk'oˆ k'o g'aˆ hk'e htuˉ pui keu leh awˬ hk'oˆ nyiˇ-a ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ yuˬ g'a-o ceˇ le. G'aꞈ paˍ yuˬ g'a-o ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ law k'o hpaw-e gaˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o yawˇ hui chi teˇ pawˆ yaˇ maˆ suhˍ sehˆ laˬ suhˍ g'awˬ ve chaw hpu 20 baꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh taˍ nyi htaꞈ le k'awꞈ hto la ve ceˇ. A loˬ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la maˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ le awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ piˍ pa k'ai leh k'aˉ lu hkawnˍ nuˉ hk'e le kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ biˬ ve lawˇ ve ceˇ mehˍ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า maˇ k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve le naˆ tsuhˇ laiˉ yaꞈ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ geh awˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ ehˉ uiˍ tu la chehˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le ca te luˬ e ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve law hk'a dehꞈ maˇ nyi leh sa taˇ maˇ g'aꞈ mi ve law k'o, hkehˇ diˬ suhˍ hkawnˍ nuˉ teˇ hpaˍ k'aˉ lu teˇ hpaˍ dawˇ ve le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ suhˉ awˬ hoꞈ awˬ ha k'awꞈ te tawˆ la ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh sa taˇ hpaw na ve law k'o naˉ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nehˉ hui awˬ pa awˬ e g'aꞈ mi tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ ha piˍ pa k'ai leh le hk'a dehꞈ maˇ nyi sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ve chaw law k'o kaꞈ le maˇ shiˍ ve yoˬ. Le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ naˍ hkehˇ diˬ suhˍ naˍ hkawnˍ nuˉ naˍ kaꞈ fuiˍ baˇ g'a la ve mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ k'a hk'aw lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la leh nehˉ hui yehˬ k'a htaꞈ maˇ g'a te luˬ k'ai tuˬ awˬ pon le teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a loˍ shu cuˇ yiˍ k'awehꞈ caw leh naˉ le, taˇ kaˍ te ve le nawˬ hui mawˬ leh a shu tuˇ k'oˆ ve le, biˬ duˬ lonˉ hk'e le te-a leh, kaꞈ tuˉ ehˉ le hpu baꞈ keu-a leh kaꞈ tuˉ ehˉ nyuꞈ yuˬ ve le. Chi ve kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve taˇ kaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ chi hk'e hpaw-a ve a le, tuˇ hkiˇ tuˇ kaꞈ ta k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o hpu keu-a teˇ pawˆ hkaˆ teˇ pawˆ nyuˇ yuˬ-a kaꞈ maˇ g'a k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ keu ve le, hpu kaꞈ suh jaˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ teˇ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma le chi kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e k'o hpu peuˬ jaˇ naˉ hk'e te leh le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hkaˆ g'a tuˬ le, maˇ nyuˇ yuˬ g'a tuˬ teˇ hpaˍ ca te ve law ceˇ. Tuˇ tuˇ kaꞈ ta teh-a ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a nyi ve le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˬ ma aˬ ma kaꞈ le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ maˆ suhˍ ceˇ k'oˆ ma nyiˇ htuˉ peu ceˇ le, yaꞈ k'aw ceuˬ g'awˆ baˬ laˇ ve ceˇ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ le. Taˍ nyuꞈ ceˇ hoˍ hpawˇ naˉ le yawˇ hui nyi mawˬ ve ceˇ le, mvuhˇ awˬ la pa hpawˇ le. Htuˉ peu ka sawꞈ nyiˇ ka sawꞈ ceˇ, yaˇ maˆ suhˍ kaˇ yaꞈ k'aw ceuˬ g'awˆ baˬ ve hk'e te naˍ maˇ shuˍ le, yaꞈ k'aw ceuˬ g'awˆ baˬ ve le. Hk'e k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ kaꞈ te ve lehˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve taˇ kaꞈ naˉ le, daꞈ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve taˇ kaꞈ teˇ hpaˍ te caˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o baꞈ te ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ le baꞈ te ve chi lehˬ nyiˇ moˍ yoˬ le. Teˇ moˍ law k'o baꞈ tehˬ tehˬ ve สัญชาติไทย lawˬ g'a ve, teˇ moˍ law k'o le สัญชาติไทย lawˬ maˇ g'a kaꞈ le หมายเลข 8 k'oˆ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo บัตรต่างด้าวถาวร awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ le หมายเลข 0 หมายเลข 6 cawˬ ve teˇ moˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ oˬ ve le, i awˬ ve kaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ g'a k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve hk'aˇ suh law k'o naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, le htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh tawˆ la ve ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ g'a k'ai heꞈ ceˇ le, ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ naˉ. Hk'e te leh awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve taˇ kaꞈ te leh le hkawˇ hpiˆ cawˬ leh htawnˍ hk'aw chehˇ a ve law k'o, i awˬ ve kaꞈ 10 hk'awꞈ ceˇ le, oˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'ai ve law k'o, le chi teˇ pawˆ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui a shu maˇ te laˇ le. Chi htaꞈ pa taw le maˇ daꞈ ve taˇ kaꞈ te ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh htawnˍ hk'aw g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'a dehꞈ g'a nyi le nawˬ htawnˍ hk'aw tawˆ la ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ oˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le 30 nyi hkawꞈ a pa le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo a hpuiˇ awˬ hpaw leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ ca na daꞈ nyi le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˉ le ngaˬ kaꞈ k'oˆ cheˆ laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o baꞈ awˬ ha teˇ htawꞈ feu laˇ ve k'oˆ ma หมายเลข 6 หมายเลข 0 บัตรต่างด้าว teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve law k'o, g'a hpehꞈ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve 15 hk'awꞈ gaˬ oˬ ve le. Hk'e te leh nawˬ baꞈ le หมายเลข 6 le awˬ lawn teˇ mehˆ หมายเลข 0 0 0 teˇ moˍ naˉ. Hk'e te leh awˬ le nawˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve mehˍ le. I awˬ ve kaꞈ 15 hk'awꞈ ceˇ le. Hk'e te leh ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o teꞈ chiˉ laꞈ htaˇ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le. Baꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ e chi ve law k'o kaꞈ le shu te laˇ maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a hpuiˇ awˬ k'ai leh ca na daꞈ a nyi le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le awˬ lawn k'o ngaˬ sa taˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˬ ve sa taˇ yuˬ leh k'oˆ maˍ laˇ ve ceh tiˉ le ngaˬ baꞈ te paˍ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve nawˬ hui a le suhˉ jeˬ laˇ maˇ g'a, nawˬ hui a jeˬ chiˆ laˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui oˇ a hpuiˇ k'ai leh เจ้าหน้าที่ baꞈ te ve hpawˇ le g'a ca caˉ daꞈ leh g'a ca na nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ceh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw daꞈ le. Baꞈ g'a hpehꞈ ve chaw law k'o, naˉ hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve law k'o, liꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ awˬ pa awˬ e หมายเลข 6 หมายเลข 0 cawˬ ve teˇ hpaˍ yaˇ liꞈ chehˇ law k'o, baꞈ tehˬ tehˬ สัญชาติไทย lawˬ g'a ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ leh liꞈ hiˆ awˬ peuˬ leh kanˉ te chehˇ-oˬ ve kaꞈ le liꞈ hiˆ awˬ a ve liꞈ maꞈ cawˬ ve law k'o, สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh paw kuiˬ awˬ ti laꞈ htaˇ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, หมายเลข 8 awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve naˉ, บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve le, chi kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'e hpehꞈ ve le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'e g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˇ loꞈ la maˇ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ คลิปวิดีโอ teˇ maˬ k'awꞈ te leh taˆ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ngaˬ คลิปวิดีโอ te taˆ laˇ k'o le awˬ g'aˇ piˇ laˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh g'a ga comment laˇ mehˍ le. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ ngaˬ te leh nawˬ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o le, ngaˬ te paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Nyi paˍ maˇ cawˬ law le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ nyi gaˇ awˬ lawn dawˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ te gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh nyi leh awˬ g'aˇ g'a chehˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve dawˇ k'o le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, comment teˇ hpaˍ g'a ga te taˆ laˇ le. คลิปวิดีโอ te ve kaꞈ le awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a yehˇ, uˉ nawꞈ nehˉ kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh ngaˬ Laˇ hu po te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o, a shu le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ hpawˇ le le le, Facebook paˇ awˬ 1400 g'aˇ, YouTube paˇ awˬ 759 g'aˇ taˆ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. TikTok paˇ awˬ 200 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ feu ve kaꞈ teˇ nyi nyi law k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, teˇ nyi g'a yehˇ, awˬ yanˇ yehˇ ve kaꞈ cawˬ law le, nyiˇ nyi shehˆ nyi k'ai ve kaꞈ cawˬ law le, vuiˇ kuiˬ law k'o, hk'e k'o naˆ tsuhˇ teˇ nyi pun teˇ nyi feu laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ le, oˉ k'oˍ muiˬ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ve uˉ hpu hpeuˆ ve law k'o kaꞈ le, ยาดมสมุนไพร naˉ le, chi shaˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o naˆ tsuhˇ luˬ ve na e gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o na nyi laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. เก็บเงินปลายทาง k'o 50 baꞈ g'awˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hpu baꞈ oˇ laˇ k'o ส่งฟรี te laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ comment awˬ lawˉ g'aw shaˍ le, วันชัย สุพร le awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ le, ngaˬ na ri le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ haˍ ceˇ, ve vi kaꞈ le, P P kaꞈ naˉ, Laˇ hu yaˇ buˉ shiˍ kaꞈ le, bon te shaˍ ma mobile laˇ le awˬ bon jaˇ le, Winley kaꞈ le, paˍ ehˉ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ hui meuˇ shaꞈ hpawˇ chehˇ ve ceˇ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve นายสรพงษ์ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, วันชัย M P P kaꞈ le, a hkaˍ caˍ daꞈ caˍ kaꞈ le, daꞈ caˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve heˆ le. Awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ yeˬ laˆ kaꞈ le, ไอ้ดำ ไอ้ดำ kaꞈ le ngaˬ comment htaꞈ a mawˬ la ceˇ mawˬ mehˍ le, ไอ้ดำ ไอ้ดำ huˉ kaꞈ le, eˬ hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve ดอคำ นายคำ le, โกโก้ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. สุรพงษ์ คำแสง kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ อาริชา อรวี ดารุณี ไอ้ดำ ไอ้ดำ kaˇ chehˇ awˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, Laˇ huˍ นายคิว le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na tehˉ mehˍ hk'aˬ hk'e leh chi teˇ ceuˬ maˇ kaˇ oˬ mehˍ le. Chehˇ sha chehˇ awˬ le naˍ le, awˬ viˉ ma na tehˉ le. YouTube hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha le suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ eˬ. Nawˬ hui kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ le hk'a shuˍ yoˬ. Le a lo chi teˇ ceuˬ huiˍ jaˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te mehˍ le. Aˬ ma te le k'o, saˍ caˬ hkaˉ bon maˇ chehˇ k'oˆ ve teˇ suhˉ gaˬ e ve yoˬ le. Shawˉ ngaˇ nyi htaˇ hkawꞈ nyi htaˇ k'awꞈ la ve ceˇ yawˇ maˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ le le ngaˬ teˇ g'aˇ te ve naˉ yehˬ k'a hk'awꞈ ve kanˉ le hpu e ca yaˇ e nyi haꞈ shaˉ te caˍ te taw a le. A lo teˇ yanˇ le le ngaˬ teˇ te ve htaꞈ pa taw chi teˇ ceuˬ hk'a caweh huiˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ hpiˆ k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ a tcuhˉ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Chaw yaˇ kaꞈ kanˉ te maˇ jaˇ laˇ k'o, huiˍ a laˇ k'o le, maˇ nawˇ maˇ hteh kaꞈ k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ te leh comment piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le, TikTok paˇ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh